Et bonjour, voici la deuxième vidéo. Maintenant, quelques heures sont passées et j'ai pu faire le variateur qui est un vrai, vrai défi pour moi, comme je vous l'ai dit, hein, de faire un variateur sans avoir le véhicule avec soi. C'est extrêmement difficile, mais bon, c'est un challenge. Je ne connais pas du tout le résultat, mais je vais vous présenter donc le travail que j'ai fait. Donc, sur l'ajout fixe, donc les pentes ont été retravaillées. Et en enlevant de la matière, bien entendu, j'ai pu former une collerette qui est de la dimension du canon, pour pouvoir faire un variateur à emboîtement et donc augmenter la démultiplication au niveau de la variation. Bien entendu, sur le variateur en lui-même, j'ai augmenté les pistes des galets, quoi, tout simplement pour profiter de l'inertie. Et j'ai quand même beaucoup allégé le variateur. C'est pour ça que je suis parti sur un réglage à 11,5 grammes pour un véhicule d'origine, mais comme je vous dis, c'est quelque chose de vraiment à la louche. Alors je vais lui prendre des galets supplémentaires pour alléger encore. Ce sera peut-être du 10,5. Là, il y a vraiment un travail de recherche de variation qui est à faire. Donc voilà, donc le travail fait. Bien entendu, il faudra remettre un joint puisque le joint, j'ai pas pu le récupérer. Voilà, mais au demeurant, bon ben. Je suis content du travail, mais dans l'absolu, j'ai pas le véhicule, donc je sais pas ce que ça va donner. Donc, bah, quand ce sera renvoyé en France et essayé, testé, donc je vais l'accompagner à distance pour voir ce que ça donne. Mais je vous dis là, je suis dans l'inconnu total et je ne sais même pas comment finir cette vidéo, alors que voilà, ceux qui connaissent un peu les véhicules, en tout cas les variateurs, savent que de concevoir un variateur sans avoir le véhicule, c'est extrêmement compliqué. Donc là, je ne peux pas vous parler de résultats parce que j'en ai pas à vous proposer. Donc voilà pour le challenge. Et puis, bah, je vous tiendrai au courant ultérieurement et je vous souhaite un bon week-end. Ciao, ciao, bye.